Pake krim muka yang dahsyat ini nih. Mukanya encing bakalan kinclong banget. Terus nih cowok-cowok pada demen, ya kan? Masa sih? Ding. Ding. Duh, kemana sih lu? Ah. Ding. Ya, Be. Ya. Kita di sini. Iya, kenapa ya gue setiap manggil si Ding yang datang rombongan lenong begini? Babe yang baik hati, bijaksana dan tidak sombong. Kan tadi Babe nyuruh Diding ke supermarket. Iya. Jadi kita kemari. Karena kita mantu-mantu yang jujur dan ikhlas melayani Babe. Bener banget, Be. Ya terus lu semua datang kemari mau ngapain? Oh, kita dengar suara Babe teriak-teriak. Pasti Babe ada yang ganggu kan? Siapa orangnya? Hah? Biar aku sikat. Biar aku hajar. Harapin kita. Biar aku hajar. Ya, udah, Be. Serahkan ke saya. Biar saya cincang. Set, set. Jadi pergedel. Mana orangnya? Mana? Orangnya? Mana? Oh iya dong. Berani dong. Oh, tak kira biar sama aku langsung. Bener. Ya bener dong. Be, aku ini dulu jaga Percayalah. Wonosobo. Katanya Ciamis. Iya, Ciamis juga. Yang mau datang Pok Nori. Kan lu udah pada tahu. Orangnya kenapa dia kan? Lu bilangin ya, gue pergi ke kondangan kek, ya ke Brebes, gue mau ngumpet. Awas, iya, kasih tahu. Brebes ya, Be. Brebes. Babe, ngapain di situ? Iya, Babe ngapain? Pasti lagi main petak umpet ya? Laila ikutan dong. Iya. Abang, kenapa itu Babe? Masuk. Mau pada kemana lo? Hah? Nggak kemana-mana. Mertua lu mana si Jojon? Nggak tahu, don't know. Nggak lihat. Gua jangan dibohongin, lu nggak tahu gua siapa. Bener, Cik. Aduh, jangan, Cik. Waduh, gimana sih? Jangan nabrak. Maaf, Oma. Laila nggak sengaja. Nggak sengaja. Mana ngomong lu? Iya, ini Laila lagi main petak umpet sama Kong Babe. Tuh Kong Babe. Di mana dia? Waduh, bener. Hei, Jojon! Lu nggak mau ketemu empok lu? Gua empok lu nih, Wan! Wan! Keluar lu! Keluar! Keluar, keluar! Oh, begitu lagu lu. Kagak suka lu ya sama gua ya? Ini saudara lu, Jon. Empok lu gua. Iya. Udah bilangin aja maksud kedatangan empok apa minta dibeliin sirih apa batu nisan. Gua ini empok lu. Pengennya bakar sini. Hah? Lu sembarangan aja lu. Gua nggak lu rekening saudara. Maksud saya bukan batu nisan tapi manisan. Lu juga suka makan manisan. Lu juga doyan? Iya, sama-sama doyan manisan. Begini, Jon. Gua datang kemari, lu tahu kan? Hah? Udah puluhan tahun Iya. gua menjanda. Sendirian. Iya. Gua kepengen kalau malam kedinginan gua bagaimana tuh? Oh, maksudnya dibeliin selimut gitu. Cuman gitu doang mah gampang. Tapi habis ini pulang ya, pulang ya. Selimut lagi. Bukan selimut. Maksud gua cariin gua laki supaya gua laku. Oh, laki. Kagak paham lu. Iya. Iya deh. Mau cari di panti jompo mana nih biar ayo ke sono. Ngapa? Gua lu suruh ngurusin orang gempor. Hah? Tega lu sama gua. Bukan itu. Maksud gua nih, yang begini nih ya, nih. Contohnya, Jon. Nih. Tuh, cakep kan? Duh, kok sadar kenapa sih? Empok kan udah nggak muda lagi. Jojon, Ya. biar gua tampang gua tua, biar keriput, tapi jiwa gua masih ABG, Jon. You are beautiful. You are beautiful. Beautiful, beautiful, beautiful. Tadi bos Babe ngasih duit berapa sih? Ah, bingung gue nih. Aduh, Mbak. Neng, maafin Didi nggak, Neng? Iya, nggak apa-apa. Saya juga kok yang melek. Oh, iya. Emang Neng mau kemana sih? Saya mau ke rumahnya Leha, anaknya Pak Haji Jojon. Tahu di mana? Oh, tentu tahu, Neng. No, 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 Neng, no, no. Udah nggak jauh lagi rumahnya tuh yang itu tuh. Itu. Oh, gitu. Ngomong-ngomong, nggak dianterin suaminya, Neng. Saya janda, Mas. Oh, janda. Ini sih ya, Mas ya. Aduh, tuh cewek seksi amat. Cantik ya. Aduh, kok gue baru kali ini ser-seran sama cewek ya. Aduh, jangan-jangan gue kagak normal ya. Aduh. Kita mesti buru-buru kabur sebelum jadi sasaran si Babe dan Cik Nuri. Iya, kita mesti buru-buru keluar ini, Cok. Kalau Cik Nuri datang, Babe pasti punya masalah. Kalau Babe sudah punya masalah, pasti kita disuruh minta bantuan. Ya, jangan terlalu berisik dong. Ini ketahuan nanti Babe. Iya, kamu juga ngomong berisik ah. Ya, kita harus coba ngungsi. Iya, bener. Ngungsi kemana? Gimana aja, guys. Yang penting jauh dari Babe. Iya, bener ya. Oh gitu ya. Iya, gitu. Sampai ngomong. Oh, buat ongkosnya, Be. Iya, thank you, Be. Beliin tip X. Ah, kembaliannya buat kita dong. Boleh, boleh. Alhamdulillah. Beli Tipex buat apa, Be? Buat ngapus nama keluarga di surat warisan gue. Enggak, Be. Jangan dong, Be. Lela dikasih gocap. Apaan sih, Ri? Apaan nih? Ini nih, krim pemutih muka impor. Murah lagi. Harganya cuma 500.000. 500.000. Gue jamin ya, muka langsung putih, kinclong. Nih, lihat aja muka gue. Iya sih. Coba. Tapi gini nih, bukannya gue nggak mau beli ya. Tapi emang krim lo mahal. Soalnya kita juga biasa mutihin badan punya cara lain ya nggak? Iya benar. Nih. Apaan tuh? Kita pakai ini. Nih. Gue juga punya, Ri. Gue kemana-mana tiap hari. Nih. Batu apung. Heeh. Apung. Tapi jelek sih emang. Ah, bilang aja lu bokek. Nah, gini. Mendingan lu bantuin gue jualin ini. Gimana? Lumayan, untungnya 30%. Gimana? Setuju nggak? Mau deh. Iya deh, gue jualin. Iya. Setuju. Oke deh, kalau gitu gue pulang dulu. Nanti sore gue balik lagi kemari, ngambil duitnya ya. Oke. Pok. Hah? Tapi kita jual ke siapa? Pok. Apa? Pok itu apa? Apaan? Gawat. Encing. Ada apaan sih? Encing Nori di rumahnya Babe. Hah? Ah. Kok lu malah seneng sih, Pok? Kita jual krim ini ke Encing Nori aja. Oh iya, bener banget. 30%. Tidak mau beli. Iya, ini apaan sih, Pok? Krim. Ah, es krim. Kagak beda-beda amat sih rasanya, Mpok. Nih, Cing, kalau Encing pakai krim muka yang dahsyat ini nih, mukanya Encing bakalan kinclong banget. Terus nih, cowok-cowok pada demen, ya kan? Masa sih? Iya bener, Cing. Kalau pakai krim pemutih itu tuh, kulitnya Encing bakalan licin banget. Lalat aja kalau nemplok bisa kepleset. Bener lo? Bener. Sekarang ya, Encing tinggal pilih aja lalat mana yang pengen Encing kawinin. Gua dikawin sama lalat. Kagak bukan. Maksudnya Ipa, laki mana yang pengen didaletin gitu, Cing. Salah. Laki mau bau dilalerin. Benerin. Maksudnya Ipa, laki mana yang mau Encing kawinin? Nggak begitu dong ngomongnya. Ngomongnya kagak bener lo. Maaf, Encing. Bener-bener begitu? Iya. Ya udah. Iya. Apa lu? The money, Cing. Duit, duitnya. Duit apa? Duit krim pemutih itu tuh. Bayar. Yang nepok-nepok muka gua lu. Masa gua kudu bayar? Duit dari mana gua? Oh iya, Encing. Encing kan bisa aja minta duit sama Babe. Ya, Encing minta deh sama Babe duitnya. Gua udah BK, gua minta cariin laki. Gua nggak mau minta apa-apa lagi. Mau bapak lu. Ya udah, kalau Encing nggak bisa bayar mah berarti krimnya diambil lagi aja, Empok, ya. Ambil udah. Mana? Terus, ngapain lu? Itu ngambil kremnya. Lu mau ambil ini? Iya. Ya udah templokin di muka gue pakai diambil lagi. Udah, jangan. Pak jilat aja gimana, Pok? Jangan lu. Muka gue dijilatin. Apa saya bilang akhirnya habis juga kan? Iya tua bangka, bukan mikirin umur. Cari-cari kapling buat kuburan gitu, malah minta pesan lelaki buat suami. Kayaknya lelaki itu masuk kriteria yang dicariin Cing Nuri. Masih muda, ganteng lagi. Siapa tahu dia minat. Ya, nyamperin. Mas, maaf nih, masih bujangan ya? Mau nggak kawin sama janda? Kawin. Kawin. Gila. Kabur. Masih belum ada yang mau daftar nih. Iya ya. Ini pasti ada yang salah. Apanya yang salah, botak? Jangan sok pinter sampean. Monyong, coba kau baca. Kau kurang cerdas baca. Seorang janda tua mencari calon suami. Apanya yang salah? Itu makanya. Nih, lihat baca nih. Tuh. Seorang janda tua kaya raya sebentar lagi meninggal mencari calon suami. Coba tembak. Mau. Udah cepat lepas ini. Nih, lihat. Oh. Nih, tuh. Ayo Mas. Lihat Mas, ini Mas. Wah. Wih, mau nggak? Oh iya. Bener nih, Mas. Tuh lihat. Benar. Oh, orangnya cantik lagi. Mas, saya sama.